Амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид! Апрелиин 17, һарын литэ 19, пүрбэ, улаан луу үдэр. Найман сагаан мэнгэтэй, галда һуудалтай. Энэ үдэр сэрэгэй ажалшадта, загдаагай ажалшадта, хулгай дээрэми дарахада, дайсаниие намгаруулхада, шаби хубараг болоходо, гүрэнэй ажалшадта, ехэ һайн буян үйлэдэхэдэ, муу юумэ дарахада, шэнэ гэр барихада, бүхы гэрэй ажалда, шэнэ гэртэ зөөжэ ороходо һайн. Уһанда, аршаанда ороходо, далай дээрэ корабль, лодкоор ябахада, тангариг үгэхэдэ, улай гаргахада муу. Үһэ абахада һайн, һайн нүхэртэй ушаралдаха. Харгы замда гарахада һайн. Бар, туулай, бишэн, тахяа жэлтэй зондо һайн. Үхэр, нохой, хонин, луу жэлтэй зондо муу. Амгалан тайбан энхэ элүүр һайн һуугты. Баяртай.